Ongthok Christmas. Waisoko Christmas Banik Khwlainani thangui tongo Maswndwikhor Baptist Pastoral Circle ni Bising 10, 11, 12 Thai Hezamara Children Pada Ongthok Christmas ni sal 10, 11, 12 Ongthok Christmas sal O Christmas Banigo Norok no Haste ni lukorong no Joto no Haimanjarang no bagi kopoka Tei oro Phainai Khwnani NaiywiTongnairok Norok Kokduk ni Bising te Kwrwngwi no Convener Surojit Debruma bai Kokduk 9366349797 O saltam ni Banigo Gobangma rsamung te musamung te kaijoni kokno Khwnai tei Norok kok kaham khnawi mannai tei o Banigo chamung chaborok tei gobangma risum kanmung o kwchangma jorani joto phali mannai tei manthoknai Norok nainai di sini kok tomao Puilao sini keplai ketangkai dono belake hambai marwo especially sini Maswndwikhor Baptist Pastoral Circle nengai sing beskang 10, 11, 12 December 2025 saltam romoi Christmas Banik sing Khwna thangui tongo aun bagai sing Christmas ta bisi kitalni greetings ta sibai yaporo joto NaiywiTongnai Khwna bukukchongno aun bagai sing belake tongkhe sing Kristoni bororok belake khatung khaja tamba engke subrai Jisu Kristo sukhani ongkhorei o sungsaro bororok Mwkthang bagai phaimani abono ruksawi sing tongkhlaijak ta abono ruksawino sing buskang December 10, 11, 12 tariko sing Christmas Banik Khwna thang tongo seske oro sini Hezamara Children Park Maswndwikhor Baptist Church ni andaro Maswndwikhor Baptist Pastoral Circle by Jugalizak aba heke sing Khwna thangui tongo an bagai ang Kristoni Khwna bukchungno tei joto NaiywiTongnai Khwna bukchungno obono sanamusungo je sini o Christmas Banigo phai manjak phaidi sai jingbai baksa Norok bo oro phai tongthok phaidi ambagai ang sanamusungo kha srangui tongthogui Phainani bagai teo jago sing gobangma resabung musamung botongo tai gobangma skit aba haike rok botongo abro bo sing naimanai an bagai ang sini joto NaiywiTongnai Khwna bukukchongno ang gobogo Phainani bagai sambai Puilana sini ketangkai tono belakana sambai tebo sambai sini media takukno sengringma bai bo tini sunglekero Advertisement bagai sing tinoro jingjakmani karonka sini biskang December ni 11, 12 salmariwo sing waisuku oba hake Christmas bani Khwna thang tongo Christmas salmar sawi okai an bagai sing media ni sute sing advertisement bagai sing maringka gorwo dugan rok stol rok mantogo ngete Phainani Khalnani rok mantongnai okai kebo sini bisingo ba kebo takuk ba bukuk stol rok booking khlai dukan rona musungo tangkai norok rimanai saltam romoi 1000 bhaingna stol fees tangkanga ro iro sam kotorok matnai sin sam saborok okai musamung tongnai Christmas ruk sawi sini gospel song action song abhai rok tongnai okai NaiywiTongnai joto takukte bukchona koino musungo singbe baksa o je saltamo khai tongthok Phainani bagai te o panona musangrephani bagai ang jotono khabai khukbai khang boijawo okai singtini o jaga tongo je o panda
office Banik no Mwkthang reuti sanan bagai ang Sorjit Deborma convener hisabe tongjaka sini katong bai oro sin lodio tongo yango tongnai ngai yagrawo sini joint convener sini evangelist Jaturai Peter yango tongo sini circle ni secretary sini sar Reverend Deborma yango tongo yagrawo sar sini Reverend Sundaram Deborma yango tongo sini Banik ni cashier sini Takup Moloi Deborma yango tongo sini Takup Dara sini buko koroksa committee member no abo haita ngai belakana hambai ngai o jaga wo Phainai ni bagai no Joto NaiywiTongnai Takup te bomo koyo te hambai bai Kwrwngani bagai bo kok du ko Kwrwngni bo sab bahai ke Kwrwng bo ko lengkha 9366 349797 abo haita aro Kwrwng kha ngai dugan ni bagai stall ranam bagai booking khlaima no haita hambai